Okay, tuloy mo lang yan. Okay, dito. Yan. Muhay ka muna guys. Yan yung mga fans. Okay, diretso mo lang yan, ganyan. Doon mo kunin sa kabila. Yan, okay. Yan. Ayan, mabubuti yan. Maingay. Masyado kaming masisipag. Tapos na magpala. Okay. Sige, Bumblebee. Oh, yan si Bumblebee. Tira. Hoy, Bumblebee. Ayan. Tama na muna.